Bismillah. Berikut ini cara untuk mengembalikan database di software SID Retail Pro. Di sini ada file database plus software, tinggal di download. Kalau downloadnya dari websitenya juga boleh. Nanti tinggal serialnya atau lisensinya akan dikirim dari admin SID Retail Pro langsung. Nah, untuk di sini udah sekaligus jadi satu, jadi tinggal diinstal dan lisensinya ada di dalam. Nah, kalau sudah diinstal nanti muncul login seperti ini. Untuk instalasi baru passwordnya kosong, jadi langsung diklik login. Database-nya di download. Kemudian sambil menunggu, kita eksplorasi softwarenya dulu. Ada yang cuma mungkin. Kalau sudah terbuka softwarenya, klik sini di Back Office, kemudian Database, kemudian Load Database. Nah, Load Database ini akan mengimport database dari luar SID, dari luar software untuk masuk ke dalam SID. Di contoh ini, kita punya file database plus software yang sudah kita download tadi. Ini kita klik kanan, ekstrak dulu. Kemudian kita buka foldernya. Nah, file backupnya atau file databasenya adalah yang ini. Ini file softwarenya. Yang ada instalasi dan serial number. Yang kita butuhkan adalah file berekstensi SQL ini. Maka kita copy alamat atau lokasi filenya, kemudian di database ini kita klik browse. Nah, kita pilih file yang tadi sudah ada, file SQL yang tadi sudah kita siapkan, kemudian klik open. Setelah klik open, maka softwarenya akan secara otomatis mengimport atau mengembalikan database yang ada di file ini. Demikian cara untuk mengembalikan atau merestore database di software SID Retail Pro.